Hiche hi John Seilal ahin, ama jong hi YouTuber, Facebooker. Ani a, ahin amaho hi Karbi Anglong dinga hi top ahi tauve jong hi Thangboi Media. Mami, tunia hi Henlin toh kakimuto uvin, ama jal a hi iboina ho jong solve eibolpi jin ama chung kipa thu kasei, ama jong machal jing in o ti chu ka chom mami. Amani hi. Pa Thangboi Media sei chu ken jong kagel e jeng ahi. Ama jal a hi, mun jousea YouTubers ho le, Facebook kiche mo, Instagram lam jouse ama jal a hi, mun jouse, iboina jouse solve thei hin. Amen. Ama hi, hoitah ama jong hi support diu channel jong hi follow pi diu kan tin. Kipa me. Tuni khoa hi Manja sunga. Tunia hi Manja sunga hi Himalaya Hotel sunga katou hi, hotel nasapen ti. No, mo, mo, nge, nge. Ega khelai ti do hai. Amani jong hi Facebook, YouTube ho jong kaga ve khom uvin apha in. Hia chu kilchel hi aphai ti dola hi. Kavet khom u hi. Sena, Henlin hi ha support u ngai, ama hi technical lang a ha bol hin YouTuber lentah tah hon ama hi kidoh ji ji chun. Ama hi ha support chen vaiho dinga kantona machal nang doh ding chu ga phone. Thank you very much. Thank you. Ahile, chan hin tunia dingin reel isem u chu. Koi tau hite, amani ahung jeh a chu pamai kasah val a reel khat kahin sem e. Karbi Anglong dinga mi gamdang ding chu imacha hi jongleu. Karbi Anglong dinga top ahi tauve YouTuber ho lah a. Phai.